Davo la posa quinta la magistra d'ün muonch buntadaivel chi chanteva chanzuns per tuot las creatüras. Quai d'eira Franciscus d'Assisi. Quel incleiva perfin la lingua dals utschès, da las fluors e da la bos-cha. Dal frar Oliver al chantà, da las spias, dal frus-cher spinus e da la pitschna sor, la Margarita.